Misteri kota tamadun yang hilang. Dalam sejarah, memang terdapat tamadun-tamadun yang wujud serta mempunyai pelbagai rahsia atau misteri yang tersembunyi. Ketika ini, terdapat penyelidik dari seluruh dunia khususnya sedang berusaha menjejak semula kota-kota tinggalan yang dikatakan hapus atau hilang di telan zaman. Ia telah membuktikan bahawa banyak pertemuan yang dijumpai dari kajian dan penyelidikan yang berlaku. Kota-kota purba ini banyak memberikan gambaran sah bahawa sesebuah tamadun itu pernah wujud serta menjadi suatu kemegahan satu masa yang lalu. Ianya adalah tinggalan sejarah yang akan menjadi tontonan seluruh dunia bagi mempelajari adab serta asal kehidupan seluruh manusia di muka bumi. Untuk video kali ini kami akan bawakan misteri sebuah kota tamadun yang pernah hilang. Ia diberi gelar dengan nama Machu Picchu. Apa itu Machu Picchu? Machu Picchu, yang bermaksud Gunung Tua dalam bahasa Quechua, sering juga disebut Kota Inca yang hilang, adalah sebuah lokasi runtuhan Inca pra-Columbus yang terletak di wilayah pergunungan pada ketinggian sekitar 2,350 meter di atas permukaan laut. Machu Picchu berada di atas lembah Urubamba di Peru, sekitar 70 km ke barat Laut Casco. Merupakan simbol kerajaan Inca yang paling terkenal, dibangunkan pada sekitar tahun 1450 tetapi ditinggalkan 100 tahun kemudian ketika bangsa Sepanyol berjaya menakluki kerajaan Inca. Tapak bersejarah ini telah dilupakan oleh masyarakat dunia antarabangsa tetapi tidak oleh masyarakat tempatannya. Tapak ini kembali ditemukan oleh seorang ahli arkeologi dari Universiti Yale yang bernama Hiram Bingham III yang menemukannya kembali pada tahun 1911. Sejak itu, Machu Picchu menjadi bahan pelancongan berasaskan sejarah yang menarik bagi para pelancong tempatan maupun asing. Machu Picchu dibangun dengan gaya Inca kuno dengan batu tembok berpelicir. Bangunan utamanya adalah Intihuatana Kuil Matahari dan ruangan 3 jendela. Tempat-tempat ini disebut sebagai distrik sakral dari Machu Picchu. Pandangan dari negara jiran. Tapak sejarah tersebut telah ditetapkan sebagai tapak warisan dunia UNESCO sejak tahun 1983. Machu Picchu juga merupakan salah satu dari 7 keajaiban dunia baharu yang diumumkan oleh New Seven Wonders of the World. Votes Comet juga mendapatkan perhatian akibat kerosakan yang ditimbulkan oleh para pelancong, yakni jumlah pengunjung mencapai 400,000 pada tahun 2003. Pada bulan September tahun 2007, Peru melakukan usaha-usaha legal atau perundangan dengan hasil tercapainya sebuah persetujuan dengan Universiti Yale untuk mengambil kembali artifak-artifak yang pernah dibawa oleh Bingham dari tapak sejarah tersebut pada awal abad ke-20. Sejarah Machu Picchu, Peru, sejak ditemukan. Ternyata peninggalan masa lalu berupa sebuah kota bukan hanya mampu ditemui pada sejarah Chichen Itza yakni Meksiko saja. Di belahan bumi lainnya, tepatnya di Peru, ada sebuah kota peninggalan peradaban maju. Bangunan unik ini dinamai Machu Picchu. Sebagaimana bangunan kuno lainnya yang bertahan hingga kini, sejarah Machu Picchu menyimpan cerita yang menarik. Bahasa Peru atau Quechua memberi maksud Machu Picchu sebagai puncak tua. Hal ini sangat berkaitan dengan letak Machu Picchu yang menduduki daerah pergunungan. Ketinggian bangunan ini diukur dari permukaan laut adalah 2,340 meter. Jadi tidak semua orang memiliki kemampuan mengunjungi tapak kuno bersejarah warisan suku Inca tersebut. Tepatnya pada 7 Julai 2007 ada sekitar 100 juta manusia di bumi memilih Machu Picchu sebagai tempat wisata layak dikategorikan 7 keajaiban dunia. Dukungan besar yang dikirim melalui Short Message Service SMS dan internet tersebut menghasilkan keputusan yang ditetapkan oleh Swiss Foundation bahawa Machu Picchu memang layak menduduki posisi tersebut. Proses penemuan. Penemuan perdananya dilakukan oleh seorang arkeologi asal Yale University, United States of America. Nama arkeologi peminat tapak kuno itu adalah Hiram Bingham yang menemukan Machu Picchu tahun 1911 Masihi.
Berarti masih merupakan tapak baru dibandingkan penemuan sejarah piramida Mesir, sejarah Taj Mahal maupun sejarah Kaabah. Penemunya, Bingham menemukan warisan ini secara tidak sengaja, berawal dari tugas kuliahnya yang membawanya melakukan ekspedisi ilmiah di Pergunungan Andes. Niat awal Bingham hanya menjelajahi dan mempelajari vegetasi-vegetasi liar di sana. Namun Tuhan menakdirkan dia sebagai perantara untuk membuka mata dunia akan kebesaran sebuah peradaban masa lalu. Bingham membawa seorang pemandu wisata yang lebih dulu menguasai seluk-beluk Pergunungan Andes. Mereka bersama-sama menjelajahi bahagian-bahagian Pergunungan Andes yang masih asing. Kerana hutannya lebat, maka tangan harus ikut bermain memangkas setiap lalang dan semak belukar yang sangat liar. Secara kebetulan mata Bingham menatap sebuah bangunan bernuansa kuno. Saat itu bangunan megah tersebut masih sangat samar kerana tertutup banyaknya pepohonan dan lalang tinggi. Tentu saja Bingham dengan pemandunya tidak langsung mempercayai mata normal mereka. Seakan semuanya adalah pengalaman misteri yang menakutkan sekaligus menakjubkan. Tapi ternyata yang dilihatnya adalah sebuah bangunan nyata, bukan hanya imajinasinya bersama pemandu wisata. Dengan bermodalkan kepercayaan akan makna bangunan dan pengaruhnya terhadap peradaban manusia, Bingham semakin berkeinginan. Ia sangat yakin bahawa bangunan yang dilihatnya adalah bangunan petunjuk untuk menguak kebesaran peradaban suku Inca di atas bumi. Banyak penelitian kemudian dilaksanakan pihak-pihak terkait di area Machu Picchu. Khabar tentang artifak bernilai mahal, pemandangan indah serta petunjuk-petunjuk kuno lainnya lalu cepat menyebar ke seluruh Amerika dan dunia. Teori bangunan Machu Picchu. Tapak arkeologi tersebut adalah bekas bangunan yang dimiliki suku Inca pada masa sebelum Columbus menemukan benua Amerika. Lokasi tepatnya ada di bangunan reruntuhan lembah Urubamba, Peru. Sebuah tempat 70 km sebelah barat Laut Casco merupakan kota yang dilapisi emas. Pendiri kota megah itu adalah orang yang sama dengan pendiri kerajaan Inca yang bersiri sejak tahun 1440 Masihi. Pachacutec Yupanqui adalah raja pertama di kerajaan Inca. Beliau mendirikan Machu Picchu sebagai lambang pengabdian dan komuniti mereka yang abadi di tengah lebatnya hutan Amazon dan di hulu sungai Urubamba. Perlu diketahui bahawa hutan Amazon adalah salah satu hutan terhijau di dunia yang menyumbang banyak oksigen bagi wilayah Amerika maupun dunia. Banyak satwa dan flora langka yang menempati hutan hijau tersebut. Kerana tergolong baru ditemukan, segeralah muncul banyak spekulasi mengenai bekas reruntuhan bangunan yang datang dari berabad-abad lampau. Ada banyak ahli yang mengeluarkan teori baru sekilas mendokumentasi penemuan kota megah di atas bukit. Beberapa di antara mereka meyakini Machu Picchu bukan sebagai kota administratif, melainkan makam dari pendiri kerajaan Inca Pachacutec. Teori yang mendukung Machu Picchu sebagai bangunan makam didasari oleh banyaknya bahagian bangunan di sana yang berlapis emas. Sementara teori lain yang bersikukuh menganggap Machu Picchu sebagai ilakta kota administratif yang normalnya menjadi pusat ekonomi dari wilayah-wilayah kecil bawahan kerajaan Inca belum memberi bukti konkret. Orang-orang ini yakin bahawa para bangsawan Inca bertempat tinggal di Machu Picchu. Ternyata bukan hanya dua teori saja yang mewarnai pembangunan Machu Picchu. Sebahagian ahli mengeluarkan teori bahawa Machu Picchu adalah vila orang-orang berpengaruh dari kerajaan Inca. Tempat itu juga menjadi lokasi upacara observasi astrologi dan musim. Sedikit banyak kita jadi kembali teringat dengan sejarah Chichen Itza, Meksiko yang juga terkenal dengan kecanggihan bangunannya serta hubungan erat mereka dengan ilmu astronomi. Bangunan di sana bahkan memiliki hitungan tersendiri yang semuanya berhubungan dengan ilmu pengetahuan mereka. Sementara itu, masyarakat setempat meyakini siluet gunung yang dalam bahasa mereka disebut Huayna Picchu alias Gunung Muda adalah hidung orang Inca yang menghadap langit. Arkitek Machu Picchu. Sebagaimana sejarah Colosseum mengatur tempat duduk penonton di dalam bangunan titelnya, Machu Picchu juga memiliki tatanan sendiri dalam bangunan. Tapak ini memiliki banyak tingkatan di mana setiap tingkatannya menggambarkan ketinggian kekuasaan dan kehormatan mereka di masyarakat. Jadi sudah dapat ditebak bahawa kehidupan orang Inca bertentangan dengan sejarah HM di dunia.
Semakin orang Inca memiliki jabatan tinggi, maka semakin tinggi pula tingkat duduk mereka di kota Machu Picchu. Yang perlu digarisbawahi hanyalah tingkat puncak di Machu Picchu. Masyarakat Inca menggunakan area tertinggi Machu Picchu sebagai tempat memberi penghormatan kepada matahari. Upacara ini dilaksanakan setiap hari oleh penduduk Inca. Hasil kebudayaan suku Inca. Dari sini kita dapat mengetahui ternyata kebiasaan menyembah matahari yang datang dari zaman kuno bukan hanya dimiliki oleh orang-orang Jepun di timur saja. Bahkan orang kuno di daratan Amerika juga suka menyembah matahari. Mungkin kerana mereka merasa kehidupan di dunia tidak akan berjalan normal, bahkan mengerikan sekali jika tidak ada matahari yang berputar setiap hari. Perbedaannya ada pada hasil budaya masyarakat Inca yang sudah tergolong maju, hampir sebagaimana suku Maya menggegarkan penelitian moden. Orang Inca di sekitaran Machu Picchu memiliki sebuah batu yang besarnya hampir sama dengan piano klasik. Batu tersebut bukan batu kuno biasa. Orang Inca menyebutnya Intihuatana yang berarti tempat tambatan matahari. Dan ternyata fungsinya adalah sebagai jam matahari pengingat waktu bagi kehidupan orang Inca. Kebiasaan lain suku Inca yang sama dengan suku Maya terletak pada dunia pertaniannya. Kedua suku besar ini terbiasa memelihara banyak tanah pertanian untuk digunakan sebagai tempat menghidupi keluarga. Tanaman yang dibudayakan adalah tanaman pokok bagi mereka seperti koka, jagung serta mawar dan sayuran lain. Masyarakat Inca menanam koka bukan berarti mereka sudah menggunakan dadah sebagaimana olahan kokain dan beberapa jenis dadah abad moden ini. Setidaknya kita dapat mengetahui persamaan orang kuno dengan orang moden. Sebagaimana kebiasaan penduduk adat di wilayah Papua, Indonesia mengonsumsi ganja sebagai lalapan teman nasi sehari-harinya. Tentu kita tidak dapat menyalahkan mereka begitu saja, apalagi sampai menganggap bangunan peninggalan mereka tidak penting dimasukkan sejarah hanya kerana kebiasaan kuno tersebut. Ada alasan lain yang dapat dijelaskan secara ilmiah mengapa masyarakat kuno suka mengonsumsi hasil pertanian dari tanaman bahan dasar dadah. Machu Picchu dikosongkan. Masih terkait dengan suku Maya, ternyata suku Inca juga meninggalkan kota megah mereka. Sebagaimana suku Maya meninggalkan Chichen Itza mereka kerana pendatang baru, orang-orang Inca juga meninggalkan Machu Picchu kerana kedatangan bangsa Spanyol di wilayah Amerika Selatan. Hal ini sudah memiliki banyak bukti berupa peninggalan benda kuno di Machu Picchu. Para ahli dan arkeologi memiliki pendapat berbeza dengan kenyataan di Machu Picchu. Bagi mereka, orang-orang Inca yang pergi dari kota Machu Picchu diakibatkan oleh wabak cacar yang hampir menjadi masalah dan darurat. Ada lebih dari setengah penduduk kota yang tewas diserang cacar sekitar tahun 1527 Masihi. Wabah penyakit ini kemudian melemahkan kebesaran Inca. Ada banyak perang sesama di internal kerajaan. Di manapun tempatnya, sebuah bangunan kuno yang memiliki riwayat berdarah akibat perang maupun penyiksaan akan selalu memberi ketakutan bagi generasi setelahnya. Selepas kerajaan Inca benar-benar hancur kerana perang saudara, seorang warga negara Spanyol bernama Pizarro baru datang ke Cusco. Waktu itu tahun menunjukkan angka 1532 Masihi dan Machu Picchu terlanjur menjadi kota berhantu yang keindahan di atas awannya tidak patut dikuasai oleh Spanyol. Sebenarnya hanya Machu Picchu lah satu-satunya simbol kekuasaan kerajaan Inca yang pernah dikenal hampir sebesar kekuasaan suku Maya. Tapak warisan budaya tersebut diakui UNESCO sebagai World Heritage alias tempat warisan budaya dunia pada tahun 1982. Hanya saja penetapannya di sebagai 7 keajaiban dunia baru berhasil beberapa dekad setelah itu. Tapak Machu Picchu sempat mendapat perhatian publik bukan kerana keindahannya yang menggantung di atas awan. Objek wisata tersebut terkenal kerana banyak turis yang datang bukan mempelajari sejarahnya tetapi membekaskan banyak kerusakan di bahagian tapaknya. Padahal Machu Picchu adalah salah satu tapak penting yang menjadi bukti betapa pada zaman dahulu banyak peradaban kuno yang memiliki seni arsitektur lebih tinggi dari seni arsitektur masa kini. Sesungguhnya kita beruntung kerana mampu belajar dengan kehidupan tamadun zaman terdahulu. Terima kasih kepada para pengkaji dan penyelidik yang bertungkus lumus membawa semula peninggalan lama atau purba ini kepada khalayak ramai.
Ini memberi kita semua suatu ilmu sejarah yang berasas agar kita mengetahui peradaban lama. Semoga video ini dapat memberi manfaat yang baik kepada semua. Hingga bertemu lagi di video seterusnya. Terima kasih kerana setia menonton.